Ырӑ вӑхӑт тӗлне, хаклӑ телекуракансем! Тӳрӗ эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Алексей Иванов. Паянхи кӑларӑмра. Ҫут ҫанталӑка упрасси кашнин тивӗҫӗ. Ҫӗршывра экологи ҫулталӑкне пӗтӗмлетрӗҫ. Сыватмӑшсенче черет пур-и? Республикӑн сывлӑх сыхлав министрӗ вырӑна тухса тӗрӗслев ирттерчӗ. Ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулне ҫӗнӗ шкула. Ҫӗрпӳ хулинче пин ача вырнаҫмалӑх шкул тӑваҫҫӗ. Паян Михаил Игнатьев Министрсен Кабинечӗн ларӑвне ирттерчӗ. Правительство пайташӗсем Чӑваш Енре административлӑ майпа йӗркене пӑсни ҫинчен калакан саккуна улшӑнусем кӗртессине ырларӗҫ. Ҫапла майпа шыв объекчӗсенчи йӗркелӗхе ҫирӗплетес ӗҫе вӑйлатма шутлаҫҫӗ. Кун пирки тӗплӗнрех тата ларура пӑхса тухнӑ ытти ыйтусем пирки малалла тӗплӗнрех. Ҫуллахи шӑрӑх вӑхӑтра чылайӑшӗ шыв хӗрринче канма, унта ишсе чӑмпӑлтатса кӗлеткене уҫӑлтарма тӑрӑшать. Анчах та кӳлӗ е юхан шыв илӗртмӗш ҫеҫ мар, ҫын сывлӑхӗпе пурнӑҫӗшӗн хӑрушлӑх кӑларса тӑратма пултаракан вырӑн та. Республикӑри граждан оборони тата чрезвычайлӑ лару-тӑру енӗпе ӗҫлекен патшалӑх комитечӗн ертӳҫи Вениамин Петров пӗлтернӗ тӑрӑх, кӑҫал Чӑваш Енри шыв объекчӗсенче сахал мар пӑтӑрмах пулнӑ. Ҫулталӑк пуҫланнӑранпа шыв 37 ҫын пурнӑҫне татнӑ. Административлӑ майпа йӗркене пӑсни ҫинчен калакан саккун проектне улшӑнусем кӗртни лару-тӑрӑва лайӑхлатма пулӑшӗ терӗ вӑл. Ҫапла майпа малашне ӳсӗрле шыва кӗрекенсенчен, ишме юраман хатӗрсемпе усӑ куракансенчен 1000 тенкӗ штраф шыраса илӗҫ. Шыв транспорчӗпе усӑ курнӑ чухне йӗркене пӑснӑшӑн граждансен 3000, должноҫри ҫынсен 5000, юридици сӑпачӗсен 10,000 тенкӗ кӑларса хумалла пулӗ. Ларура ачаллӑ ҫемьесене пулӑшу парассипе ҫыхӑннӑ ыйтусене те пӑхса тухрӗҫ. Паянхи кун 11 пине яхӑн ҫемье республикӑри амӑш капиталӗпе усӑ курма пултарать. 4000 ытла ҫемье пулӑшӑва тивӗҫнӗ те ӗнтӗ. Вӗсенчен ытларахӑшӗ 100 000 тенке пурӑнмалли ҫурт-йӗре лайӑхлатма тӑкакланӑ. Ӗҫлев министрӗ Сергей Дмитриев саккун проектне республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев хушӑвӗпе хатӗрленине палӑртрӗ. Унпа килӗшӳллӗн республикӑри амӑш капиталне 2021 ҫулхи раштавӑн 31-мӗшӗччен тӑсӗҫ. Республика кӑларӑм валли Олеся Русакова, Андрей Спиридонов. Мускавра ҫӗршыври экологи ҫулталӑкне пӗтӗмлетсе «Экотех» ятпа пӗтӗм халӑхсен хушшинчи курав иртрӗ. Чӑваш Ен делегацийӗпе пӗрле унта манӑн ӗҫтешсем те пулчӗҫ. «Экотех» курава экологипе ҫыхӑннӑ ҫивӗч ыйтусене сӳтсе явма Раҫҫейри тата тӗнчери наукӑпа бизнес пӗрлешӗвӗсен ертӳҫисем, тавралӑха сыхлассипе тимлекен организаци ӗҫченӗсем пуҫтарӑннӑ. Курав кӑҫалхипе иккӗмӗш хут иртет. Форумра Раҫҫейри ҫут ҫанталӑк пурлӑхӗпе экологи министерстви, Раҫҫейри ҫут ҫанталӑка сыхлакан тытӑм, Чӑваш Республикин Министрсен Кабинечӗ, Шупашкарти Химпром предприяти пӗрле ӗҫлесси пирки калаҫса татӑлчӗҫ. Килӗшӳ хутне алӑ пусни региона тата та ытларах инвестици хывма пулӑшать, терӗ республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев. Экологи ҫулталӑкӗнче Химпром пӗрлешӳ 2017 2020 ҫулсенче тумалли ӗҫ йӗркине йышӑннӑ. Объектсене пурнӑҫа кӗртме 670 миллион тенкӗ инвестици хывнӑ. Тӗлпулӑва пухӑннисем Чӑваш Ене ырларӗҫ. Экологи йывӑрлӑхӗсене вырӑнти влаҫ органӗсем лайӑх тимлесе тӑнине каларӗҫ. Химпром предприяти хӑй ҫине яваплӑх илет. Сывлӑша тасатма, тӑпрана пахалатма, шывсене упрама тӗллев лартать. Республикӑра ҫут ҫанталӑка упрассипе ҫыхӑннӑ ытти пысӑк ӗҫсем те пурнӑҫланаҫҫӗ. Питукассинчи ҫӳп-ҫап куписене сиенсӗрлетеҫҫӗ, хытӑ каяшсем тирпейлекен полигон тӑваҫҫӗ, тӗп хулари водоканал предприятире юсав ӗҫӗсем пыраҫҫӗ. Таса мар шыва биологи мелӗпе тасатакан станци те ҫӗршыври чи ӑнӑҫлӑ инвестици проекчӗсенчен пӗри. Тасалӑх, сывлӑх никӗсӗ. Республикӑра экологи акцийӗсем, субботниксем тӑтӑшах иртеҫҫӗ. Ырӑ пуҫарӑва ватти те вӗтти те хутшӑнать. Нумай чухне вӗсене пурнӑҫлама укҫа-тенкӗ те кирлӗ мар. Пурте пӗрле кар тӑрса ӗҫлесен ҫеҫ тавралӑх илемлӗ те таса пулӗ. Ҫак шухӑш-тӗллевпе ӗҫлет те республика. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Дмитрий Ковалев, Андрей Шоклев. Парӑма кӗнӗ предприятисем кӑҫал ҫынсене ӗҫ укҫине тӳлесе татӗҫ-ши? Ыйтӑва правительство ҫуртӗнче пӑхса тухрӗҫ. Ӗҫленӗшӗн шалу тӳлемен пуҫлӑхсене чӗнсе илчӗҫ хӗрӳ калаҫӑва. Ӗҫе кӳлентернӗ, анчах та хӑйсем патӗнче тар тӑкнӑ ҫыннисене тӳлеме манса кайнӑ усламҫӑсене, предприяти ертӳҫисене паянхи ларура сахал мар сӑмах тиврӗ. Айӑпа кӗнисен шутӗнче Чӑвашавтодор, Чӑвашавтотранс, Инстрой, Ютон тата Альянс Инвест компанисем. Ӗҫченӗсене шалу вӑхӑтра тӳлейменнипе, хыснана налук тӳпине хывайманнипе хӑшӗ-пӗри панкрута тухнипе пӗрех. Анчах та ҫакӑ ҫынсем умӗнчи парӑмсене саплаштарас яваплӑхран хӑтармасть, терӗ Михаил Игнатьев. Кивҫене кӗрсе кайнӑ Чӑвашавтодор, калӑпӑр, 54 миллион тенкӗ. Тенкӗлӗх парӑмне йӳнеҫтерме, харпӑрлӑхне сутса тупӑш укҫипе шалу парӑмне татасшӑн. Чӑвашавтотрансӑн та 25 миллион тенкӗпе танлашакан парӑм пур. Вӗсенчен 15-шӗ вӑхӑтра тӳлеменшӗн пуҫтарӑннӑ хушма парӑм. Инстрой компани вара ҫитес ҫулхи нарӑс уйӑхӗнче 802 ҫын умӗнчи парӑма тӗппипех татса пӗтерме шантарать. Республика кӑларӑм валли Мальвина Петрова, Сергей Адушкин. Кӗтме пӗлекенсем телейлӗ. Ҫӗрпӳ хулинчи пӗрремӗш вӑтам шкул икҫӗрти ҫавра ҫулне ҫӗнӗ ҫуртра палӑртма хатӗрленет. Совет Союзӗн геройӗ Михаил Силантьев ячӗллӗ шкултан куҫма хатӗрленекен 1014 ачана мӗн кӗтет? Мальвина Петрова тӗпчесе килчӗ. Шлагбаумсем уҫӑ, чарӑну вырӑнӗ пушӑ, светофор хальлӗхе ҫутатмасть. Апла пулин те Ҫӗрпӳ хулин кӑнтӑр микрорайонӗнче тума пикеннӗ автодрома кунта пурӑнакансем тахҫанах куҫласа хунӑ. Ҫакнашкалли республикипе те ҫук иккен. Тӗрӗссипе вара ҫак куҫа курӑнакан илӗртмӗш 75133 тӑваткал метр ҫӗр ҫинче тумалли пысӑк ӗҫӗн пӗр пӗчӗк пайӗ кӑна-ха. Чӗре айӗнче тӗвӗленнӗ ачи ҫураласса амӑшӗ 9 уйӑх кӗтсе пурӑнать. Ҫӗрпӳсем те Михаил Силантьев ячӗпе хисепленекен шкулӑн ҫӗнӗ ҫурчӗ хӑпарса ҫитиччен 9 уйӑх кӗтсе пурӑннӑ. Юсав ӗҫӗсем вӗҫленипе пӗрех. Лайӑх пулсан тепӗр ҫул кунта пине яхӑн ача вӗренме килмелле. Юрлӑ-ҫумӑрлӑ сивӗ ҫанталӑкран тарса 3 хутлӑ ҫӗнӗ шкулта пытанма чӑнах та меллӗ. Пӳлӗмсем пысӑк та ҫутӑ, шӑнса пӑсӑлас хӑрушлӑх ҫук. Хӗрӳ ӗҫ юна вӗрилентерет тейӗн. Школӗ пирки калас пулсан, ҫутӑ, ӑшӑ пулать. Питӗ тӑрӑшса ӗҫлетпӗр пурте. Хам ачана та питӗ ярас килет ҫакӑнта. Строительсем васкаҫҫӗ. Раштавӑн 25-мӗшӗччен мӗнпур ӗҫе пӗтермелле вӗсен. Вӑхӑтпа пӗрлех пуҫлӑхсем те хӑвӑртрах ӗҫлеме хӗтӗртеҫҫӗ. Чӑваш Ен правительствин пуҫлӑхӗ Иван Моторин, вӗрентӳ министрӗ Юрий Исаев вырӑнти лару-тӑрӑва тишкерсех тӑраҫҫӗ. В целом. Пӗтӗмӗшле илсен подрядчик тӑрӑшса вӑй хуни курӑнать. Ӗҫ пахалӑхӗ те иккӗлентермест. Ҫапла эпир хаклатпӑр. Тӗрӗсрех хак пама пултарӗҫ кунта вӗренме тата вӗрентме килекенсем паллах. 530 миллиона яхӑн тенкӗлӗх ларнӑ шкула тума подрядчик ака уйӑхӗнче алӑ пусса ҫирӗплетнӗ. Ҫак тӑрӑхрах Хӗвел тата Юмах ятпа ача пахчисем ҫӗкленӗскер яваплӑхран хӑрамасть. Шкул тӑвас тӗллевлисен конкурсӗнче виҫҫӗмӗш хутран кӑна выляса илни пушшех ӗҫлес туртӑм вӑйлӑ пулнине ӗнентерет. Паянхи куна 12 субподрядчик кунта пирӗн патӗнче ӗҫлеҫҫӗ. Ытларах хамӑрӑн ҫынсемпе тӑрӑшатпӑр ӗҫлеме паян. Пӗр енчен пӑртак мухтанас та килет. Хамӑр ял ҫыннисемпе, цивиль ҫыннисемпе ҫакӑн пек ҫурт туса лартнӑшӑн. Паянхи куна ҫирӗн 250 ҫын ӗҫлет. Ҫыннисем паянхи куна 10 ҫын паян ытларах, ыран сахалрах килме пултараҫҫӗ. Кашни хӑйӗн ӗҫне пӗлеҫҫӗ подрядчиксем, хӑйсен мӗн чухлӗ ҫынне хушмаллине каласа тӑмалла мар, хӑйсемех пӗлеҫҫӗ. Аслисем ӗҫлеҫҫӗ, кӗҫӗннисем кӗтеҫҫӗ. Пӗрремӗш шкулӑн кивӗ ҫуртне паян 1014 ача ҫӳрет. Вӑл шутра Рынкӑ, Виҫпӳрт, Михайловка салисенчен кӑна 84 ачана 2 автобуспа турттарса килеҫҫӗ. Ҫӗннинче вара пулма тивӗҫ 4 параллельлӗ класс иккӗмӗш сменӑна яланлӑхах манма пулӑшӗ. Республика кӑларӑм валли Мальвина Петрова, Игорь Зверев. Вӗсем пӗчӗкренех пулас профессие суйланӑ. Ҫамрӑк профессионалсен тӗнче шайӗнчи ӑмӑртӑвӗн республика тапхӑрӗнче пулас инженерсем, программистсем тата химиксем хӑйсен пултарулӑхне кӑтартрӗҫ. Конкурс тӗсӗсенчен чылайӑшӗ шкул ачисем валли пӗрремӗш хут иртет. Ачасем умӗнче пысӑках мар уй лаптӑкӗ. Роботӑн каҫӑ урлӑ иртсе пахча ҫимӗҫе склада илсе ҫитермелле. Ҫын алли кунта тӗкӗнмест. Техникӑна компьютерпа мӗнле хушу ҫырса панӑ, вӑл йӑлтах пурнӑҫлать. Ку ӗҫе 14 ҫултан аслӑраххисем икшерӗн тӑваҫҫӗ. Кӗҫӗннисем те вӗсенчен юлмаҫҫӗ. 10 ҫулхи шӑпӑрлансен промышленность предприятийӗнче пулнӑ аварире ӗҫлеме пултаракан робота хута ямалла. Хӑй тӗллӗн ӗҫлеме пултаракан хатӗрсене чӑн пурнӑҫра та шӑпах ҫын сывлӑхӗшӗн хӑрушӑ ӗҫре е каҫхи сменӑра усӑ кураҫҫӗ. Робототехникӑра эпир роботсем пуҫтаратпӑр. Программӑсем эпир компьютера ҫыратпӑр. Ку ӗҫ питӗ мана килӗшет. Ӗҫсем эпӗ программист пулатӑп. Ӑмӑртӑва хутшӑнакан ачасенчен чылайӑшӗ ӑсталӑхне робототехника кружокӗсенче туптать. Ҫулсерен республикӑра ҫакнашкал хушма пӗлӳ тата ӗҫ хӑнӑхӑвӗ паракан секцисен шучӗ ӳссе пырать. Арҫын ачасемпе танах хӗрачасем те хапӑл тусах инженери енне туртӑнаҫҫӗ. Ҫак кружокра ачасем, пӗчӗкрех ачасем малтан конструкторсем пуҫтараҫҫӗ. Кӑшт пысӑкрах ачасем ӑмӑрту робототехника ӑмӑртуӗсем патне хатӗрленсе пуҫласа программӑсем ҫырма пуҫлаҫҫӗ. Халь 30 ача ытла ҫӳрет пирӗн шкулта. Юнашар пӳлӗмре те ӗҫ пӗр самантлӑха та чарӑнмасть. Каччӑсем программа ҫыраҫҫӗ. Унтан виҫӗ виҫеллӗ принтерпа тапранма пултаракан пӗчӗк машина макетне пичетлеҫҫӗ. Тупӑшура вунӑ ача вӑй виҫет. Ӑмӑрту эксперчӗсем палӑртнӑ тӑрӑх, ку енӗпе ӗҫлекенсем ҫулсеренех пултарулӑхӗпе тӗлӗнтереҫҫӗ. Ҫамрӑксен ӑсталӑх шкулӗнче хими лабораторийӗ те хӗрӳ ӗҫлет. Ачасем чир-чӗртен сипленмелли эмелсен пахалӑхӗпе тытӑмне тӗрӗслеҫҫӗ. Ӗҫ хальлӗхе вӗҫленмен-ха. Пӗтӗмлетӳсене тата ҫӗнтерӳҫӗсене ыран палӑртаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Лангина, Расиль Мухаметов. Раштав уйӑхӗн 12-мӗшӗнче ҫӗршывӗпех халӑха йышӑнмалли кун пулчӗ. Ҫавна май республикӑра пурӑнакансен ҫӑмӑллӑнах влаҫ тытӑмӗнче тӑрӑшакансемпе ҫыхӑнма пултарчӗҫ. Ҫапла майпа Чӑваш Ен сывлӑх сыхлав министрне хулара пурӑнакансем Шупашкарти Ҫурҫӗр поликлиникинче кашни ир вӑрӑм черетсем пухӑнса каяҫҫӗ тесе ӳпкелерӗҫ. Ҫакна тӗрӗслеме паян Владимир Викторов министр сыватмӑша ҫитсе курма шут тытрӗ. Ҫурҫӗр Хӗвеланӑҫ районӗнче пурӑнакансем сыватмӑша ир-ирех килсе черетре тӑма тивет теҫҫӗ. Хӑш-пӗр чух ҫын йышлӑ пухӑнса кайнипе черет урамранах пуҫланать. Чӑнах та ҫапла-ши сывлӑх сыхлав министрӗ вырӑна ҫитсе курчӗ. Паян халӑх чылай пухӑннӑ пулин те урамра тӑракансем ҫук. Кашниех ҫырӑннӑ тухтӑр патне кӗрет те черет саланса пырать. Учрежденин ҫынсене регистраци тӑвакан уйрӑмӗ ирхи 7 сехетрен ӗҫлеме пуҫлать. Ҫынсем вара улттӑрах пухӑнма тытӑнаҫҫӗ. Унсӑрӑн кирлӗ тухтӑр патне ҫырӑнма пулмасть е черет виҫӗ уйӑхчен кӗтме тивет теҫҫӗ ҫынсем. Сыватмӑш ӗҫченӗ Галина Грязнова палӑртнӑ тӑрӑх кирлӗ тухтӑр патне кунӗпех ҫырӑнма пулать. Ӑна валли ирех килсе тӑмалла мар. Унпа пӗрех специалист патне интернет урлӑ ҫырӑнма е сыватмӑша шӑнкӑравласа тухтӑр патне ҫитсе килесси ҫинчен пӗлтерме май пур. Те хӑшӗ-пӗрисем ҫакна пӗлсех каймаҫҫӗ ҫеҫ. Чӑваш Ен сывлӑх сыхлав министрӗ Владимир Викторов больницӑра тӑрӑшакансемпе калаҫса ҫак ыйтӑвӑн уҫҫи-хуппине тупма тӑрӑшӑпӑр терӗ. Сыватмӑшсенче пулас ача амӑшӗсене пулӑшакан проектсем чылай. Амӑшсен шкулӗнче хӗрарӑмсене ача амӑш хырӑмӗнче мӗнле аталаннине, ҫуралсан мӗнле пӑхмаллине каласа кӑтартаҫҫӗ. Паян ҫак проектпа килӗшӳллӗн тӗп хулари пӗрремӗш клиника больницинче пулас аннесем патне Шупашкарти Калинин районӗнчи ЗАГС уйрӑмӗн ертӳҫи Наталья Краснова килчӗ. ЗАГС уйрӑмне ача ҫуралсан регистрацилеме килмелле. Кайран тӗпренчӗке валли кирлӗ документсене те кунтах тумалла. Ҫакна аса илтерчӗ те Наталья Краснова. Паян ача ҫуратрӑр пулсан уйӑх хушшинче ӑна ят парса кирлӗ хутсене тума пуҫламалла. Ӑна валли мӑшӑрланнине ӗнентерекен хут, ашшӗпе амӑшӗн паспорчӗсем тата ача ҫуралнине пӗлтерекен документ кирлӗ. Унпа пӗрле хӗрарӑмсене Раҫҫей Президенчӗ Владимир Путин 2018-мӗш ҫулта ҫуралнӑ ачасене пама хушнӑ ҫӑмӑллӑхсем ҫинчен каласа кӑтартрӗ ЗАГС ӗҫченӗ. К нам приходят зачастую. Пирӗн пата документсем тума ытларах чухне ача ашшӗсем килеҫҫӗ. Вӗсем патшалӑх пулӑшни кашни ҫемьешӗн пысӑк пӗлтерӗшлӗ пулнине палӑртаҫҫӗ. Иккӗмӗш ачашӑн амӑш капиталне пани те тата 2018-мӗш ҫулхи кӑрлач уйӑхӗнчен кашни уйӑхра паракан укҫа та пӗрремӗш ачашӑн кашнине хавхалантараҫҫӗ. Ҫакна та палӑртса хӑварар. Пӗрремӗш ачашӑн пулӑшӑва кӑрлач уйӑхӗнче ҫуралнисене ҫеҫ пама пуҫлаҫҫӗ. Ӑна илес тесен ҫемье сахал тупӑшлине ҫирӗплетекен хутсем пулмалла. Кил-йышри кашни ҫын пуҫне вӑтам тупӑш сакӑр пинрен пӗчӗкрех пулмалла. Иккӗмӗш ачашӑн халӗ 453 пин ытла параҫҫӗ. Раҫҫейри амӑш капиталне парас тапхӑра 2020-мӗш ҫулччен тӑсма палӑртнӑ. Республика кӑларӑм валли Дина Костова, Игорь Зверев. Чӑваш Енри Следстви комитечӗ пӗлтернӗ тӑрӑх, кӑҫалхи ҫӗртме уйӑхӗн варринче Ҫӗрпӳри хӗрачана вӗлернӗ ҫамрӑка явап тыттарнӑ. Ниҫта та ӗҫлемен, наркотик сутса пурӑннӑ 23 ҫулхи ҫынна вӗлерекене республикӑн Аслӑ сучӗ айӑпланипе 20 ҫуллӑха кирпӗч шутлама ӑсатӗҫ. Следствипе суд каччӑна наркотиксен ҫаврӑнӑшӗпе тата ҫул ҫитмен хӗрачана кирлӗ вӗлернӗшӗн айӑплать. Чӑваш Республикин Аслӑ сучӗн приговорӗ тӑрӑх айӑпланакана 20 ҫуллӑха тӗрмене хупнӑ, 150 пин тенкӗ штраф панӑ. Тата каччӑн сиен кӳнӗшӗн вӗлернӗ хӗрачан амӑшне пӗр миллион ҫурӑ саплав тӳлемелле пулӗ. Хальхине суд приговорӗ вӑя илмен. Ҫакӑнпа паянхи кӑларӑм вӗҫленчӗ. Сирӗнпе сывпуллашатӑп. Тепре тӗл пуличчен.